أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Ki Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer e ser, pe fer nou kone ki sertennman li finn desann bann gerizon dan so liv. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "ما فرطنا في الكتاب من شيء." Nou pa bliye nanye dan sa liv la. Si enn personn li panse, apartir de la, sak aspe de so lavi konsernan, dizon, so problem, so difikilte, sa bizin et elabore enn par enn. Lekoran ti pou vinn par volim. Me li, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe dir konsernan so liv, kan li pe dir li finn desann enn liv mubaraka, ki beni. Benediksion, li pa zis lor kan li finn desann, plas ki li desann, lor sa ki li finn desann, non. Li vinn osi dan tigit parol. Ena boukou konpreansion. Ena boukou signifikasion. Kan enn personn pe lir Koran, li pe al termine enn Koran. Alhamdulillah, se enn bonn aksion. Vedir, avek so konpreansion, mem kouma li fer pou li gagn tradiksion, alhamdulillah, li vini, li vini, li pe al termine Koran. E kouma nou kone, lor lafin, kouma nou dir, pou amenn plis inportan la. Pa vedir ki bann avan la pa inportan. Me selman pe koz konsernan twa, insan, twa ki pe gagn sa mesaz la. Allah subhanahu wa ta'ala amenn ver lafin de so liv bann soura ki finn desann dan Makka. Dan Makka. Ki trwa soura ki li amene? قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. To terminn Koran, vedir to gagn enn mesaz pran depi soura 1 ziska soura 114. Wi, to pou bizin relir. Dan to lavi toulezour, to pou bizin relir. Me kifer alafin inn terminn par sa? Par ki inn termine? Inn terminn par 113, 114, sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn apel Al-Muawwidhatayn. Enn kiksoz ki vini kom enn tawiz. Sa nou pa ti tande tawiz, tawiz. Kom enn tawiz. Tawiz, se kwa? Se enn kiksoz ki protez twa. Al-Muawwidhatayn, sa de soura ki vini pou protez twa, o insan. O twa ki pe lir la, to pe al terminn Koran la, be, ofet, nou terminn par proteksion. O Allah, me sa ler la, mwa, mo ti pe atann to koz lor rekonpans ki tou sa ki mo'nn lir la, mo ti pe atann to montre mwa, non. Parski to pou bizin konpran ki, mem kan to pe terminn Koran, ki parol to Kreater, enn bonn aksion parey, ena enn kiksoz kapav fini twa net. Lakoz sa, koumans sers proteksion dan to lavi. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, avan li amenn le de soura, li amenn Souratul Ikhlas. قل هو الله أحد. Kifer? Zis pou ki sa personn la, li met li lor enn rel ki li konpran Allah se kisannla. Kan mo'nn resi konn konpran avek tout konviksion li Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla, apartir de la, mo pou demann li proteksion. Mo pou demann li proteksion. Pou azordi, ser frer, ser, enn de bann mo ki vini dan langaz arab, parey kouma li ena plizier mo, zot kapav ena plizier signifikasion. Nou pa pe dir enn, nou pa pe dir de, nou pe dir plizier signifikasion. Ki mo? se le mo Al-Ain. Al-Ain an premie, sa ki pli koni, li vinn lor lizie. Li vinn lor sa de lizie ki nou ena la. Me apartir de la, Al-Ain, ou kapav servi li pou enn lot mo, par exanp, espion. Vedir enn espion, enn infiltre, enn kikenn ki la, parski fer, li pe get tou sa ki nou pe fer. Parey koumsa mem kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura Al-Ghashiyah, "Fiha aynun jariyah." Al-Ain isi vedir lasours, lasours de lo. Al-Ain osi, ser frer, ser, li vedir spesifikasion. Vedir ou finn pinpoint entel, entel, ou finn dir li, bil-ain. Me tou sa la, se parmi so bann signifikasion. Me sa ki avek nou azordi, se kwa? Se sa ain, lizie la mem, lizie la mem. Me selman ki li vinn depi enn lot personn, pa depi mwa. Sa ain, sa lizie, ki kan li finn get mwa, kan li finn get sa ki mo'nn fer, kan li finn get sa ki mo ena, kan li finn get sa ki mo zanfan finn arive, sa fer so leker fer mal. Kouma zordi, mo pa tro krwar ladan. Mo pa dir mo pa krwar, se pa mo rezete, non. Me selman ankor mwa, mwa, lor lezot, mwa, mo pena nanye krwar sa. Parski dan din kan finn montre nou, finn ansegn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, qul, dir, dir, o Muhammad, parski enn aya kan desann, premie lord la aplik lor kisannla, lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Answit li deliver, li amenn mesaz la ver so bann konpagnon ki vinn ziska nou azordi. Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir dan dernie aya, "Wa min sharri hasidin idha hasad." O Muhammad, sers proteksion avek mwa kont sa dimoun ki zalou la, sa moman, idha hasad. Allah subhanahu wa ta'ala amenn li lor lazalouzi avan. Pourtan nou, lor ki nou pe koze, lor al-ain, lor lizie. Kifer? Parski dan din nou apel li, nou aprann li koumswit, kullu ainin hasid. Tou dimoun ki trouve, zot kapav zalou. Me pa tou dimoun ki zalou ki trouve. Tou dimoun ki trouve pou zalou. Me pa tou dimoun ki zalou ki trouve. Parski li posib to zis inn gagn nouvel. To zis inn lir. To pa trouv nanye. Me selman lefet ki to'nn trouve, si to pa'nn pas li par etap din, ki nou fini avek li kelke minit, inshallah, to leker fer mal, twa. To leker fer mal. Kone letan mo aprann li lor sa premie nivo la, mo pe al konpran ki, ofet, mo pa pe bizin al lwin la. Parski sa dimoun ki'nn trouv mo reisit, sa dimoun ki'nn trouv ou zanfan reisi, sa dimoun, kot li reste? Souillac? Kot li reste? Sourinam? Pa Sourinam, non, nou pe dir la Sourinam pei. Lot kote map lemond laba. Sa ki nou pe koze la? Oubien sa dimoun ki viv dan mem lakaz ar mwa? Oubien sa dimoun ki kotway mwa toulezour la? Oubien sa dimoun ki get mwa avek enn sourir la? Oubien pou li ki pe dir sa la? Ser frer, ser, avan nou rant dan lakonviksion ki se enn realite ki sakenn parmi nou, nou et expoze, se ki nou bizin kone ki lizie, li vinn dan de fason. Enn, enn lizie detonnman, vedir kouma li gete, ey, sa tey la la, ena zwenn tase ar sa devan. Nou vinn avek li, ziska ki nivo zwenn tase la kapav vini. Sa tey la. Nou get li sinp la, nou. Ou deziem, sa lizie la, Nou pa bizin dir li gagn lizie, li gagn lizie. Nou, nou pa dir li gagn lizie, li malad, nou pa koumsa la. Sa deziem lizie la, se kwa? Se ki li atann kan ou perdi sa faver la. Li atann sa kiksoz la. Allah subhanahu wa ta'ala, chers frères et sœurs, nou koumans li pou enn tipe de lwin. Kouma nou dir, fode pa ou dir ou pran li, ou rod amenn spesifikasion, ou rod met enn paramet. Kisannla ki kapav zalou, ou fer, ou fer. Sa to kone, mo dir twa, mo belser la sa. Li pa kapav get mwa, pa fer sa erer la, kapav sa ki akote twa la sa. Tro fasil, li met enn hal dan li pou belser, dan li pou belmer, sa kamarad ki travay mwa, pa fer sa erer la. To pou perdi to letan, to pou al rode. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala de baz, li dir nou ki Yaqub alayhi salam dir avek so garson, "Ya bunayya, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, fayakidu laka kayda." O mo garson, to bann frer, to bann frer. Kifer inn dir frer, frer? Se lien pli for ki relie enn dimoun a enn lot. Seki nou sort depi mem mama, mem papa. Ki lien pli for ki sa ankor la? Apartir de la, ou kapav al gagn demi-frer, ou kapav al gagn kouzin, ou kapav, apre sa, apre sa. Me relasion pli for, kifer Allah subhanahu wa ta'ala dir nou bann mizilman se bann frer? Parski, mazinn touletan, si ti ena enn lexanp pli for, si ti ena enn relasion pli for, Allah ti pou amenn li. Lakoz sa ena pli for la. Li dir avek Yaqub, Yaqub alayhi salam dir ek so garson Youssouf alayhi salam, pa dir sa to bann frer, to bann frer, bann ki zot relasion la bien for avek, pa dir sa, zot leker pou vir kont twa, zot fer plan kont twa. Si sa se leka de nou bann prop frer, prop ser, ki nou atann avek lezot? Ki nou atann avek lezot? Se dan Soura Qalam, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Wa in yakadu alladhina kafaru liyuzliqunaka bi absarihim." O Muhammad, si sa bann non-mizilman la ti kapav fer twa ditor avek zot lizie, si sa ou gete, ti pou fer li. Sa pou kisannla pe koze la? Pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Azordi kot mo ete, mo frer? Azordi kot mo ete? O Muhammad, si bann la, bi absarihim, zis avek zot regar, zot ti kapav fer twa ditor. Si sa se leka de meyer selwi ki ador Allah, azordi kantite mo expoze, ser frer. Yaqub alayhi salam, li enn kalite papa ki dan le debi de Soura Youssouf, li'nn dir sa avek so garson. Li'nn dir sa so garson, ki bann la pe dir, be Youssouf, Allah, papa pli kontan li. Me selman pli devan dan listwar, li dir avek so bann lezot garson, dan ayat 67, "Wa qala ya bani la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa." Kan li dir sa? Letan so bann garson vinn divan li pou bizin al rod manze la. Zot bizin al ver Lezip, get ki li dir zot, "O mo bann garson, pa rant dan enn sel laport. La tadkhulu min babin wahid." Pa rant dan enn sel laport. Kot pou rantre? "Wadkhulu min abwabin mutafarriqa." Rant dan plizier laport. Bann Mufassirin dir nou ki li'nn dir so bann garson rant dan plizier laport, zis pou ki letan ou trouv 10 garson, enn kout, hey, so la vinn sers manze la. Zis pou evit sa. Zis pou li ferm laport de zalouzi lor so bann zanfan. Li dir zot pa rant dan enn sel laport. Get depi leson la kot sa vini la. Ou kone, ou mem letan ou dire, pa bizin, pa pou al rod manze, ninport kwa. Enn kout ou nek debarke, ou 10 zanfan. Ti, so enn kout. Me samem, si ou nek kit zot dan kwin semin la, enn pa par enn marse rantre. Kikenn pou remark kiksoz? Get depi kot sa Allah subhanahu wa ta'ala pe ansegn nou, ser frer, ser, protez to fami. Protez to fami. Parski lizie dimoun kan pou gete, to mem pou soufer pli devan. To mem pou soufer pli de bon. Yakoub alayhi salam, li pa'nn get zis pou Youssouf alayhi salam. Parski tou so zanfan. Mem li kone ki bannla inn fer plan pou Youssouf. Me malgre sa, li kontign protez zot, wi, non? Li kontign protez zot. Parski sa lizie la, kan li frape, ziska kot sa li kapav amenn nou? Cher frer, ser, Dokter Kemini, nou sa nou vinn avek li. Me nou kontign kan nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Hadith raporte par Aisha radiyallahu anha kan li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرني أن أسترقي من العين. Aisha radiyallahu anha dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe ordonn mwa, donn mwa lord, ya'muruni, pou mo fer ruqya lor momem, pou ki mo rod proteksion kont lizie dimoun. Oh, Aisha, twa, sa lepok la, ki nou pou trouve? Dan enn lakaz ki de zour, de nwit, de mwa pase, manze pena. Ki lizie bann la pou get twa? Dan enn lakaz ki kan pe fer sijda, bizin tous so lipie avanse parski pa kapav fer sijda la. Dan sa kalite lakaz la, sa met lizie lor twa. Dan enn lakaz ki kan Oumar radiyallahu anhu rantre, li bizin bes li, dan so latet tap plafon. Dan sa lakaz la nou pe koze la. Sa pou sa lor twa, sa met lizie lor twa. Parski mwa, mo lakaz, apre nou koze, parski nou fini konpran ki direksion nou pe ale. Alhamdulillah. Si li, Aisha radiyallahu anha, li pe gagn lord fer ruqya pou to gagn proteksion. Dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, cher frer, ser, al-aynu haqq. Lizie dimoun. Lizie, lizie, lizie. Se enn verite sa. Li pou fer twa soufer. Aret montre to kiksoz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ولو كان شيء سابق القدر لسبقه العين. Si ti ena enn kiksoz ki ti kapav sirpas, depas, ariv pli devan ki qadar, ki sa ki Allah inn deside pou twa, lizie dimoun ti pou ariv avan. Vedir nou pran li enn exanp, nou explike. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala inn desid pou donn enn dimoun tel kiksoz. Vedir Allah inn fini ekrir sa, wi, non, inn fini ekrir sa. Ki kiksoz ki kapav sanze, se zis twa ou Allah. Mem pou fer dua, me pa la mem pou aksepte dua la pou sanz sa. Donk Allah ki desid tou. Me selman, si ti ena law, law se enn mo ki nou servi pou enn kiksoz ki pa pou arive sa. Me si ti ena enn kiksoz ki ti kapav fer sa dimoun la pa gagn sa, se zis lizie dimoun. Kan dimoun gete, ey, tou so zanfan reisi, wi. Ou a dir, dernie la, Allah inn ekrir pou li si reisi. Si ti ena enn kiksoz ki ti kapav fer sa dernie la pa reisi, ki ete sa? Se lizie dimoun. Pa mwa ki vinn dir ou sa zordi. Se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Si ti ena enn kiksoz ki ti kapav anpes sa ki Allah inn deside, se lizie dimoun. Cher frer, ser, avan nou vinn enn tipe bien lor lexanp lor nou, nou pran lexanp de bann sahaba. Bann sahaba. Parski se bann ki finn akonpagn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zot al dan meyer lekol ki ena, zot gagn meyer profeser de sa din la. Si sa bann la, kouma enn fwa, raporte dan Musnad Ahmad, raporte dan Sunan An-Nasa'i, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe pran direksion Makka, kan li ariv dan enn landrwa ki apel Juhfa. Ariv laba, zot tou finn arete. E enn parmi bann sahaba ki apel Sahl ibn Hanif, li ale pou li pran enn bin. A set epok la, vedir li pou pran li an plin er, donk li kouver so awra. Sahl ibn Hanif radiyallahu anhu, li ti parmi bann, nou dir bien, bann zoli sahaba. Ki li swa lor so lapo, ki li swa lor so kouler, ki li swa lor so tre. Enn lot sahaba ki apel Amir ibn Rabi'a, sahaba la, letan li pase, li trouv lot la pe rins li, so awra kouver, li trouv sa, li dir, "Ma ra'aytuka al-yawm jaldan." Li dir, "Mo pa'nn trouv enn zoli lapo, enn zoli kouler, kouma zordi mo'nn trouv sa." Li pe koz ar li, hein, li pe dir sa la. Li trouv li, wi, non? Sa ki ki li pe dir la, kiksoz ki pa bon la? Eski li dir kiksoz fer lot la, la ditou? Ser frer, ser, falabitha sahlan, li perdi konesans an plas, pa. Li perdi konesans an plas, sa lot sahaba la. Selwi ki ena sa zoli kouler la, ena sa zoli lapo la, ena sa zoli tre la, li perdi konesans. Li tonbe. Bann sahaba toutswit galope al get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasulallah, sa pa pe leve. Inn ariv li kiksoz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot koumsa, kikenn inn dir kiksoz lor li la? Hal yahtahimun? Ena kikenn inn dir kiksoz la? Savedir inn pronons enn parol lor li. Bann la dir li, wi, Amir. Amir inn pase, linn trouv sa, linn koze, linn dir sa, linn koz avek limem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ghulamun yaqtulu ahadukum akhahu." Li dir enn zenes, parski ti zenn, li touy so prop frer. Koumsa Leprofet dir sa. Anfet, kan li pe dir touy so prop frer la, se parmi bann aksion din sa. Savedir li fini li. Li kontigne, li dir, "Hallan idha ra'ayta ma yu'jibuka burrikta." Si selman kan to ti trouv sa, to ti zis dir ki Allah met barakat ladan. Sa ki to ti bizin dir. Pa donn to lopinion. Dir mashallah. Dir ki Allah met barakat ladan. Parski enn frer pou mwa sa, enn ser pou mwa sa. Avan to donn to lopinion lor kiksoz la. Ou imazinn ou enn sahaba, sa frap lor li, sa parol la, li tonbe. Ser frer, ser, nou pe vinn avek tou sa la ki fer. Parski pli devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-aynu tadkhulu ar-rajulu al-qabr, wa tadkhulu al-jamalu al-qibr." Li dir lizie dimoun, li kapav fer enn dimoun rant dan so kabar. Pa dir. Kouma dir? Lizie kapav fer enn samo rant dan qibr. Anfet, qibr se enn resipian, vedir kapav fer li bon pou dimoun manz li. Kone, nou abitie poz kestion sa. Ki ou krwar mesanste kapav touy enn dimoun? Li exist sa. Li exist. A ki nivo li exist? Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadarihi." Pli boukou dan mo oumma bann ki pou mor apre sa ki Allah inn deside, vedir apre ki Allah inn met destin, pli boukou bann ki pou mor bil anfus, se par lizie dimoun, par lazalouzi. Pli boukou bann ki pou mor dan sa oumma la par sa. Nou repran li. Lamor, nou tou pou bizin mor. Ou pre, ou pa pre, ou deside, ou pa prepare, sa lot kiksoz. Nou tou bizin mor. Bahana, rezon la, sa li pou diferan pou sakenn. Enn aksidan, ena malad, ena bien mem li kontign dormi, ena sa plizier sa. Me selman pli gran bahana ki vini pou fer enn dimoun mor, se ki sa dimoun la inn touse par lazalouzi, li inn touse par lizie dimoun, li pe viv ar sa, li pe viv, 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 ziska ki Allah inn ekrir so lamor avek sa. Kone ki fer? Parski mwa, letan ou get mwa, pran depi sa lagrin moutard la, pou vinn ziska mo lakaz, si mo ti kapav distribie lemond pou fer zot kone mo lavi kouma ete, mo ti pou fer li, frer. Ou dire mo lavi inn vinn enn liv ouver, ninport kisannla ki anvi kone zordi, konze piblik, mo'nn al kanpe, le tcheke, dan ki mo ete, eski mo ete. Azordi, mo zanfan pou gagn zanfan, tcheke, donk pou le misie la, so fini mete, mo pe rod bann nom. Taler, zot tou lakaz, ki pou kwi, nek tchek lor Facebook, donk pou mwa, pe bat desann, donk fini kone ki pe deroule. Nou pe riye. Ou le konn mo nouvo lakaz, kouma ete? Me nek tchek lor mo paz Facebook, ou gagn tou lor la. Nou pa kasiet nanye. Faver Allah bizin fer trouve, non? Dan sa fason la. Dan sa fason la, me sa bann hadis la kot nou mete li la? Sa bann hadis la kot nou mete li la? Ser frer, ser, tou kiksoz nou pran li banal. Nou banaliz li. Ki san proteksion, san nanye, nou net expoz tou nou kiksoz. Parski sa ki pou gete la, kouma nou finn dir, pran li depi Youssouf alayhi salam, li vinn depi so prop frer la. Vedir li koumans avek nou prop frer, nou prop ser. Pa pe dir ou al dout zot la, hein? Taler to mont lakaz, kot to pe ale? Ba, la avek dir la, pa kapav dir twa kot mo frer, pa sa ki dir twa, pa. Me selman omwin twa, twa, twa. To finn met to larmir, to finn pran laproteksion ki bizin, to finn pran bann prekosion ki bizin. Frer, sa kamarad ki ar mwa la, sa kamarad ki ar mwa la, mo pa kone depi gramatin li pankor fer nasta. Li, mo zwenn li tou mwa la, li koze, li inn badine tou la. Mo pa kone ki li pankor fer nasta. Get ki ler inn arive. Me selman letan tanto mo met foto, mo al manze restoran. Kouma li santi li sa ler la? So lizie inn trouve, wi, non? San ki li bizin swet lemal pou mwa. Me selman zis li dir, "E, zoli manze, hein, bien." Imazinn sa sahaba la. Sa lot sahaba la ki dir, li dir kiksoz move la, li dir, "Mo pa'nn trouv enn zoli lapo kouma zordi." Si li dir, "Mo pa'nn trouv enn zoli repa kouma zordi," sa ki mo temwin, parski li pa koumans dan li, li koz manti, lor ki sa ena fer lefe la? Li pa oule okenn ditor la, li, hein? Li pa oule okenn ditor. Ser ser, kifer nou aret konpran sa? Kifer nou aret konpran sa? Si mo tifi, ou dire, depi Besann pe kraze kot Istiwa Plaza, kot Salsabil, li tir foto depi laba. Avan batia la vinn dan pol la, li ti pou al laba, li ti pou tir foto la. Sa mo tifi sa. Enn fwa li gagn like, sa li kontan. Enn like, happy. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين, e pou tou bann krwayan. فاستغفروه, demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li. أما بعد, e answit, ser frer, ser, tou sa la li vinn, fodre Allah oule. Sa pena dout ladan. Lakoz sa, hadis la dir, pli boukou dan mo oumma ki pou trouv lamor, apre ki Allah inn deside, apre voulwar Allah, apre sa ki Allah finn ekrir kom destin. Donk, voulwar Allah avan tou. Answit, li vinn lizie dimoun. Vedir kan dimoun inn konn kiksoz, kan dimoun inn gete. Kan nou kontign hadis sa, pou nou konn parmi bann premie remed ki ena, ser frer, ser, parski Allah inn fer faver lor nou, ki nou pou fer aster? To kontign, on dirait, roul to bisiklet nwar mem, be to ena mwayin pou aste motosiklet. Aste, pa vedir to pa aste. Allah inn fer faver lor twa, to'nn gagn ti kaz, to'nn gagn ti terin, ki to fer? Mont enn lakaz, mont an tol. Ti atansion, lizie dimoun. Me to bet, to bet. Allah inn donn twa kaz, non, vwayaz dan bis. Ki fer? Non, atansion, dimoun trouv mo'nn aste loto. Non. To bizin konn amenn labalans. Mo amenn labalans dan ki fason? Allah inn fer faver lor mwa, ok. Me parmi bann remed ki vini, sa apar konpletman, me li form parti ladan, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam apel Amir, li dir li koumsa, fer wazou, اغتسل. Li ena so lame, li ena so figir, li ena so lebra, li ena so masinn, li ena. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran sa delo la, li zet sa lor Sa'd ibn Hanif. Li zet sa delo la lor li, lerla ki sal. Sa premie sa. Me selman le sousi se kwa? Kot mo pou al kone kisannla ki'nn sal mwa? Mo kone? Mo kone? Me isi dan sa hadis la, lefe ki inn Inn kone kisannla. Dakor sa? Zot, be kouma sa? Kouma sa? Letan lapersonn inn get li, linn etone. Letan mo trouv li devan mwa, pran mo delo ki mo'nn fer wouzou, linn zet sa lor li. On dirait, mo santi li enn sel kout ba, wi, non? Parski lazalouzi, se kwa? Lazalouzi, se ki mo pa kapav trouv twa monte. Mo pa kapav trouv twa monte. Lemoman ki mo gagn sa resantiman, to pli ba ki mwa la, fini, li kase an plas. Me selman kan nou vinn dir, ser frer, letan mo get lor mo paz, konbien like mo'nn gagne, konbien comment, kot mo pa konn sa ki'nn zalou mwa ladan. Mo pa dir twa pa mete la, dan de semenn to pou vinn parey twa. Me selman omwin enn, ser frer, ser, pou ninport ki frer, ki ser ki nou trouv enn kiksoz, dir mashallah. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله. Get Allah subhanahu wa ta'ala dan Soura Kahf ki li dir, si selman kan to ti rant dan to zardin tomem, to dir mashallah. Ou kone ki fer? Parski letan vini, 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 get mo ti, get mo ti, ki to dir? To pe met lizie lor zanfan la, to prop zanfan sa. Li pa resi dir mashallah, get mo ti ki pe dir. Li pa resi dir sa, frer. Si momem mo kapav met lizie lor mo kiksoz, mazinn mwa enn etranze ki kapav fer alor. Nou dir bien, hein, dimoun la pena move panse la. Me selman si sa fason azir la, lizie la porte. Parmi bann kiksoz, se ki nou dir mashallah, alhamdulillah. Ki Allah met barakat ladan. E parmi bann kiksoz, ser frer, ser, se kan Jibril alayhi salam ti vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "O Muhammad, eski to pe soufer kiksoz?" Li dir li, "Wi." De la, Jibril alayhi salam lir lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e sa montre nou si Jibril alayhi salam, pli nob parmi bann anz, lir lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, vedir pli gran selwi ki finn vinn dan lexistans, apre Allah subhanahu wa ta'ala, donk, se pli bon dwa ki ena. Se pli bon dwa ki ena, se kan li dir, "بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك." Au nom d'Allah, mo demann proteksion avek Allah kont tou lemal ki kapav pe fer twa ditor, من كل شر كل نفس أو عين حاسد. Oubien kont tou lemal, oubien kont tou lizie zalouzi ki kapav pe tous twa, الله يشفيك، بسم الله أرقيك. Li dir ki Allah donn twa gerizon. Se enn dwa ki zot pou gagne dan bann liv ki ena dwa, par exanp, lor la Citadelle du Musulman, enn dwa ki pou gagne, ser frer, ser, se dwa ki Jibril alayhi salam finn lir avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kom enn lansegnman pou nou. E parey koumsa mem parmi bann mwayin, ser frer, ser, demin pou gagn faver Allah, ti enn sadaqa. Ti enn sadaqa. Kanmem ou pa fer li le premie kou, me selman gard li, sa sadaqa la, sa mo tir sa pou bann, tansion kikenn met zalouzi, tansion kikenn so leker lor mwa, tansion kikenn kan pe trouv mwa, pa bizin ou dout personn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "داووا مرضاكم بالصدقة." Amenn gerizon to bann maladi par sadaqa. Donk, atraver sa sadaqa ki ou pou done taler la, fer lintansion, "O Allah, si kikenn pe zalou mwa, oubien so lizie brake lor mwa, malgre mo savat dekalte dan mo lipie, me li pe gete, li pe trouv enn lamod li. Li pe kone mo lot savat inn kase li." Dimoun li koz mwa, li gete. Bann dernie kri ki ena sa. Non, li pa inn kase parey. Vedir li, li la pou vey lokazion la, wala protez mwa, parski mo pa kone kisannla sa. E parey koumsa mem, ser frer, ser, bann azkar. Ou kone letan mo tann bann azkar, letan mo dir mo get bann dwa ki ena, par exanp laba la, zoli dan masjid, non? Hein, non, li an arab. Sa bann dwa la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer sa par azar. Pa'nn ansegn nou sa par azar. Se bann dwa, e ladan ou trouv ena قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, li apre sak namaz. Hein? Apre sak namaz. Me si pa resi fer namaz la, kan kapav lir li. Kone kouma dir a dimoun ki, on dirait, so konprime bizin bwar apre manze la. Me si pa manze, kouma kapav bwar li? To pe dimande, to pe poz kestion. To pe poz kestion. Ser frer, ser, se bann dwa ki nou lir apre namaz, ki de baz, si enn dimoun pe fer so namaz, par lord d'Allah, li pe fer sa, eksepte ki sa pe vinn enn proteksion pou li. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, O Allah, tir sa dan nou, ki nou panse vreman nou kapav expoz nou lavi. O Allah, tir sa kalite la dan nou. Fer nou vreman vinn sa dimoun inb la. Fer nou, wi, konpran ki kan to fer faver lor nou, nou bizin montre to faver, me pa fer nou fer li dan enn fason ki amenn to dezobeisans. O Allah, si ena kikenn ki zalou nou, O Allah, donn li si parey. Fer li gagn sa satisfaksion la, li si. Fer li gagn sa kontantman la, li si. Me selman si li pe zalou nou pou sa faver la ale, ki to protez nou avek sa kalite dimoun la. Ki to protez nou afin ki nou pa vinn dan sa bann pli boukou ki lamor inn zwenn zot, parski lizie dimoun touletan ti lor zot. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم.